Не возвращайтесь к недостойным вас. Пусть сердце разрывается на части, и кажется, что всякие напасти без них теперь обрушатся на вас. Не возвращайтесь к недостойным вас. Не продолжайте бег по граблям старым. Не распыляйтесь вы своим нектаром. Зажгите свет своих потухших глаз. Не возвращайтесь к недостойным вас. Вы лучше их простите и забудьте. Все это мрак, вы уж не обессудьте за мой поток ненужных, может, фраз. Не возвращайтесь к недостойным вас. Сожгите все и старые записки. Они для вас чужды и очень низки. У них другой в душе играет джаз. Не возвращайтесь к недостойным вас. Тагана вай дочвел аша مثلا دخشان ويشو قصدنا فيسبوك جا كونتاكتيش سوتسيت جا شميل ستيغي شميل أربين الويشورة وش شميل سعيد يوقش أتغرا وتسير فينا عينا غالحو ستيغش يزيش بأيزي شميل ولو ديتشو دوش شانو ديتشو خيط شان دوحر ستيغش يزي ولو دقو بالخ شوخن فايزين ستيخش بايتش يج ساعت بحنش سوي صح طوم بولش دش يستكشولش يتا دلا هينسا شي يولش يج دايزيش مسح دا يوزيش مسح دا قودو شوخن شمس دوحا لا غاس قيمة دايزيشو ستيخش نقش متعيزينا يم يوخن دا هينز غاس قيمة تاح مص ناخد عدو زيته وي يقع خلبيش مو وي ناخد عدو شوي إيش كذبو ونقشي ما تعمل لا بوي بقيتش بو أما غاسق ما تعيزي شوي شو كذبو بولش برش شش تعبو زيتش بات نلخ بقيت سبورنيك يورتا شيء قو صيغة وريني حاويت قطعة يش دوك تدوش خلق حمل اتيو صيغة وريني دق خيتش حمل اتسرقة يبعرق خيدوخش إيش تخلش يوخن قاستن وين شيشنسكي أبوات اللي بخوي وخاطر شقلق هو يوت ستيغيخ إيش شو يبقيزي هو دوت بقيتش ميجش بوي إيش بوصل بدينا عبوش دخو خاطر شقلق يوي وين هم تصدوزر دو إخي وما داس وين مدوح على وي جرامت بس جرامت نستوقي مثلا ما درديش بقيزي بقيتش شيء زمن شاق قاستن конец 19-го, начало 20 века, они считались конкурентами власти, постоянно преследовать. Бина будешь? Ассаламу алейкум. Сайхлет, تسقي بلادك أشكال دغدي ثم ده سوشت أيوس ما هلا وهلا عبينا تلاقينا بيشوا تسير يريد شو بس تسير يلير شو رسيخي شيء ساحل صاحينا خبر شيء هجين دعيو صباحنا قصية زي سيت ورسو يقط ياز إشتان ليست لسه ياز وولر ياز نرست كينيجي يزواش أشياء كينيش يازينوش خيات شو فرنسا وان سجاح باريس بريزنتاسي ناس انتربرنيا ناس بريزنتاسي كينيش كان يخ تعقو вечер провести с Ахгайла ناس Нижневартовская на Москва на Сасна разложка тархилася. И вот он Норвегия он Осло он эти сега презентация за война ошах есть сега есть сабахан день сега хавианца ташикер дуса кузау. Книга презентовать или такой турек на издатель юр бал хочет бусак чадала что ошах это бахан дева я что он дал подурно. سو بايتو سبوشن سو بايتو اسون سو بايت شنو واخي قمل ده سو همش ديشه واس بودا جال سون خاص سون термин что сага и правило что сага ده قاعد دعايه ده уже ديك دلا هو дала уже еще сейчас сама дурбусон са وحاجه طبعا ان شاء الله لا سيغل برينيو. Ну вот и все. Прощай, священный дом. Мы покидаем с верой, но вернемся. Мы здесь просили Бога со стыдом. В покорности Аллаху мы клянемся. Вдыхая воздух, что вдыхал пророк, ходили по его следам смиренно. Во имя Бога стоптанных дорог.
осталась память, и она нетленна. Сюда вернемся мы, иншаллах, и снова падая пред Господом в суджуде, Его попросим: нас прости, Аллах, обереги от зла, греха и смуты. Прими наш пост, шахаду и намаз, прими закят, прими наш хадж, взываем. Быть может, мы пришли в последний раз, то знаешь ты, мы этого не знаем. Сей мир тревожный и свирепый, Ты нам принес покой и свет. Ты рассказал, как жить и верить. Тебе, Мухаммад, равных нет. Ты нас собрал в одну общину и указал нам жизни путь. По воле Бога нас покинул, но разъяснил нам жизни суть. Что мир прекрасен, мы узнали, когда в сердцах любовь к Творцу, в исламе искренность познали, в любви и к маме, и к отцу. Творческий вечер Аль-Хизна, Харвей ночи поэтук, Хиллак Сунамхат Сахар, Аршамиль Бош Арбинин. Так, заинтриговала фамилия, конечно, Арбинин. Вамилу мгни хажи суэла. Иштхай нерса цаеша шдуй оказ. Ахда кюэльча тахазни яхсан хазбайч до хаз лирика ю хазлич тамахлят сюрон так религиозной темы до кой цунаглят хазбайч до тачох самук да лаксатаган харкан тойзна арстагойзна хар вайволош чо йоқиқса чо تعشيشوا أرخيس كينشكيو مسكوا أرخيس سيور قزع وش بيوجا مسيو بمس بيتو وتي حاج ساعة وندقة دولدات أسترنيش 230 страницу كنت قزع تيمنش قيوق عرازنا يو قزع ويخ كوكاز عليات سيو نقشش عليات سيو تاق بايت شغلات يا زنيو يو بوصل دينا عليات والله عليات يا زنيو طيب تيمني شو قيوقة ليريتشسكي استغطى نشو نشتا شو طيب مسيرة شو قيوقة تعهر ساعتين ولا ساعتين يقرأ أخي شو اشتي ناس قصاير ناس طيب تحقوش أرى صنع إحتو خلا إذا احتكاتشن صار ماتيريال ويست استخي شو سا إذا пока что гуляешь оксош о издайте лиц хала яхкен яш бюрит аё что хейн да аш издайте дагамос война ханёка писа яздер хочен санкия тери творческий вечер хырлы презентация хырлы и теп ума мела келлума ждуя нёка вой лило деши вой нёка яздер хочен бит яздер хочен балкач биш هم سنديلا تخنا حقول دلاري وين حاش خلاري وين هم عام وين هم المصل خلا ووش يليرن بيش خلا ووش دوش خلا بيلقل دوخة توش تاموش سانقية ترى ميلا ميخل هيسون معنا دقة ديك خطرش دوش ميلوش يغاس وشين بيت يش يو خازش سمو دالا مدار ديتشي وي تي انشنس حاش اليلو سنس دول سوليلوش دول سن بول خلة سن بوم خلة سنخ ليرن بقى وين عامر وين يقدر يهم وين كل دخش ولا جو ديكم دخشون ده لا ديكن سبيقهم بول مثلا بحكي إن شاء الله